Chuwak nwngwi bike chalokmani yagulo bike sakani kwlai thwikha 7 Battalion ni khoroksa TSR jawan, mung Subroto Debnath. Phiyaba kisa misa sago dukhu manphano mungsa wngliya bo bai bike kasanai tei khoroksa Tiprasa TSR jawan. Patimungni yagulo bo bai bike kasanai TSR jawanno kasokha police. Patimung sangrong sal hordi poro RK Pur thanani Poultry Road amchaio. Sangrong sal hordi poro chuwak nwnglaiwi nogo kiphilmani lamao bike sakani kwlai 7 Battalion ni khoroksa TSR jawan thwimani patimungo uanama tei kwmangmao nukhungni borokrokno khobwi Udaipur amchaini joto lukurok. Thwinai TSR jawanni mung Subroto Debnath. Phiyaba kisa misa sago dukhu manphano mungsa wngliya bo bai bike kasanai tei khoroksa Tiprasa TSR jawan. Patimungni yagulo bo bai bike kasanai TSR jawanno kasokha police. Koktwmao saimanjakha, sangrong sal hordi poro bayaprok bai chuwak nwnglaimani yagulo bike bai khe nogo kiphilmani Udaipur amchaini khoroknwi TSR jawan. Phiyaba Udaipurni Poultry Road amchaio sokphaikheno bike ni kwlai thangkha Subroto Debnath mungwi 7 Battalion ni khoroksa TSR jawan. Koktwma mankheno loge logeno patimung thaio thangwi sogwikha RK Pur thanani police tei Udaipur Fire Service ni adongrok. Aboni yagulo Udaipurni Hangkor Sakham nogo twlangwi thangkha bono Fire Service ni adongrok. Phiyaba thwikha hwnwi sakha bono Sakham nokni sak nainairok. Koktwma mankheno Udaipurni Hangkor Sakham nogo dowi thangkha Udaipur bwkhasteni SDPO Dhruba Nath ni twidulmung bai police tei TSR. 9টার সময় পোল্ট্রি রোডে একটি বাইক দুর্ঘটনা ঘটে। বাইকে দুজনেই টিএসআর পার্সন ছিলেন। তো একজন বাইক থেকে পড়ে যায়। পরবর্তী সময় ফায়ার সার্ভিসের স্টাফরা তাকে গোমতী ডিস্ট্রিক্ট হাসপাতালে শিফট করে এবং শিফট করলে একজন টিএসআর পার্সন, যার নাম সুব্রত দেবনাথ, ওকে মৃত বলে ঘোষণা করা হয়। তো এখন কি তার ময়নাতদন্ত করা হবে? এখন তো ময়নাতদন্ত পরে কালকে মৃতদেহ তাদের আত্মীয় স্বজনের কাছে হ্যান্ড ওভার করা হবে। এখন fire service personnel যারা আছে, ওরা ঠিক 9টার সময় একটা পেশেন্ট নিয়ে এসেছিল, টিএসআর ড্রেস পরা উনি। তো আমরা ওনাকে মৃত পেয়েছি। ওনার আইডেন্টিটি সম্পর্কে আমরা কিছুই জানি না। আপাতত পেশেন্টকে পুলিশ ইনফরমেশন দেওয়া হয়েছে, পুলিশ আসার পরে হয়তো বা পোস্টমর্টমের জন্য রাখা হয়েছে। সেটা কি অ্যাক্সিডেন্ট ছিল, ম্যাম? এখন পোস্টমর্টমের আগে আমি আপনাকে ঠিক কিছু বলতে পারছি না। ব্রট ডেড ছিল? হ্যাঁ, patient brought dead ছিল। তো বাকি যা কিছু বলার, এটা পোস্টমর্টমের পরেই বলা যাবে, বলা যাচ্ছে। Patimungno twi chaitogwi naitukmungo ongkhorjak tabuk RK Pur thanani police. Postmortem paimani yagulo pha salo nukhungni borokrokni yago yaphar rwkha bini mangkwthwi. Udaipurni simi Rajibni kokthum, Chini Khorang.